Ia ni bula vinaka tale mai na veitokani ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tu vei na Kalou ni tou yacova tale mai na yakavi nikua. Veikidavaki tale tiko ga vei keda taucoko na sema tu mai na volamata ena yakavi nikua ena yaca i Jisu Karisito. Se bera tou toso yani ki liu, qai kerei qase me qai biuta ga mai na nomuni masu. Vinaka, kerea me da sa cuva mada na masu. Keimami tacake vei kemuni na Tama keimami vakalomalagi na tiki ni aua vinaka oqo Turaga. Vakarau me na vakayacori e dua na itavi ena vuku ni kena tetei tiko ga na nomuni itukutuku vinaka vei ira na tamata. Keimami sa gadrevi kemuni kina, mo ni na mai tekivuna vata kei keirau, mo ni na tiko e loma, ka mo ni na mai tinia tale ga vata kei keirau. Soli vakasama kina Turaga, solia na vuku kei na yalomatua sa mai vei kemuni. Vakasukara tiko ga vei kemuni na lagilagi, cecere, dokai na Kalou me sa nomuni tiko ga. Cuva ka masu ena vukumuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Vakavinavinaka tu vei na Kalou na siga vinaka, na yakavi vinaka nikua. Qo ga na porokaramu ni veitarotarogi tale. Na Revival Fellowship, na domo ni veivakabulai tale e Velovelo e Lautoka. Se bera ni tou toso yani ki liu, na nodatou vulagi dokai ga nikua. Dua ga na qase ni lotu e Lautoka, qase Sega, na qai vakamacalataki koya tiko yani na gauna tarava mai muri. Au veikidavaki tale tiko ga yani vei kemuni na sarasara tu mai na volamata ena yakavi vinaka nikua. Ena yaca i Jisu Karisito. Tou sa toso sara yani ki liu, e. Qase. Emeni. Emeni, emeni. Emeni. Vakavinavinaka tu vei na Kalou ni solia tu nomuni galala, ni nomuni vakaiotaka ni mai interview taki ena yakavi vinaka nikua. Na imatai ga ni taro keitou vakarautaka tiko na host ena yakavi vinaka nikua. Ni vakamacalataki kemuni mada kei na vanua ni gole mai kina. Vinaka. Taumada au na via vakabula raraba vei kemuni kece sara na sarava tiko mai na interview oqo ena Facebook se na internet se cava ga na vanua ko sarasara tiko mai kina. Vakabula raraba tiko vei kemuni. O yau, na yacaqu o Jone Vale Sega na Wekana. Au gole sara tiko mai na yanuyanu ko Tuvuca, Vanuabalavu, mai Lau. Emeni qase. Emeni. Emeni. Vakavinavinaka tu vei na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Karua ga ni tou taro na host na yakavi vinaka nikua. Na yabaki cava ni lewena mai kina na soqosoqo lotu vata kei ni lewena vakacava na soqosoqo lotu vinaka oqo? Vinaka, o yau, levu na gauna au dau tu ga kina ena loma ni taoni Suva. Emeni, emeni. Noqu suka mai valeniveivesu na 2000, sa vaka e vakatataro na mata ni yaloqu meu sa vaqara na lotu. Au sa mani cowiri mai, au mai tiko sara na yasayasa vakaRa. Emeni. Ena 2004, au qai mai sotava kina na nona loloma na Kalou. Emeni, emeni. Ena tikotiko ga ni lotu qo i Velovelo. Emeni. Ena kena italatala ga koya sa talatala tiko ga qo, Pastor Tevita Gaunavinaka. Emeni. Mai sotava kina na nona loloma na Kalou, vakasinaiti na Yalo Tabu. Vosataka na vosa ni veivanua tani. Au papitaisotaki tale ga na wai me vakataucokotaki kina na vosa ni Kalou ki na noqu bula. Kea, emeni. Au sa qai kila o yau ni sa qai o koya oqo na lotu dina. Emeni. Na vu ni noqu mai lewena na lotu oqo, ni sa au vakila tiko mai ni sa voleka tiko ni lesu mai na Turaga. Ka sa vakawelewele voli ga na yaloqu, nona vakayagataki au tu na tui ni vuravura oqo o Setani. Emeni. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou. Nona vosa e sega ni lasu. Tukuna o koya ni se bera ni da kunekunetaki, sa digitaki keda oti tu. Emeni qase. Au vakavinavinaka kina, e sega ni noqu digidigi me vaka ni tukuna o koya, dou sa sega ni digitaki au, au sa digitaki kemudou. Emeni, emeni. Sa ka levu na noqu vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa meu mai digitaki tale ga me lewena na isoqosoqo lotu vinaka oqo. Emeni. Ni vaka ga nomuni sau ni taro ni dou a vuki tu i Suva, e? Me baleta na nomuni tu i Suva ya ni moce kana tu ga i tauni. Io, o yau, na gauna au mai tu kina e loma ni tauni, sega tale niu qai lako e vale. Au moce, au kana i tauni, noqu cakacaka na mateni ena veisiga. Ia au vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou ni levu na veika vakadomobula, levu na veika rerevaki au sotakaya. E maroroi au tiko mai na Kalou me yacova na gauna au qai mai sinai kina na Yalo Tabu. Au sa qai kila na cava na vu ni nona maroroya voli mai na noqu bula na Kalou, baleta ni digitaki au tiko. Emeni, emeni. Da qai raica tu ya na italanoa nei qase Sega, ena yakavi nikua. Ni tu i tauni, bula tu i tauni, mai solia nona bula vei Jisu Karisito. E papitaiso ena wai kei na Yalo Tabu me vakataucokotaki kina na nona bula ena yakavi nikua. Me lewena tale ga na matanitu ni Kalou. I qase, vakavinavinaka tu vakalevu vei kemuni nomuni sau ni taro tiko ena yakavi nikua. Na katolu ga ni tou taro, e? Na cava ni vakila na gauna ni sotava kina na loloma ni Kalou oqo? Dua na taro vinaka qori. Au kila niu na vakamacalataka na veika au mai vakila ena rawa ni daru veitarotarogi tiko qo yacova tale na mataka. Baleta e levu na ka au mai vakila. Ni matai. Ni talaraka mai qase. E mai vakaraitaka na mataqu na Kalou meu raica rawa kina na bula vakasisila kau a bula tu kina e liu. Isa. Karua, meu mai vakila sa rauta me a tukuna o Jisu vei iratou na nona tisaipeli, vei ira oqo, au na vosa vakabalebale tiko ga vei ira, vei kemudou ga, au na vakaraitaka vei kemudou na veika vuni ni matanitu ni Kalou. Emeni. Na gauna au sa mai sotava kina na nona loloma na Kalou, au sa qai vakila ni o koya oqo na lotu dina. Emeni. Baleta eda sa da mai tiko ena nona loma ni bai na Kalou, e qaravi duadua ga kina na Kalou. Emeni. Kevaka eda tiko ena matanitu mai Australia, eda na qarava na taukei ni matanitu mai Australia. Emeni. Kena ibalebale o koya e via lotu, e dodonu me na curu mai ki na matanitu ni Kalou, me vaka na kena icurucuru koya tukuna o Jisu vei Nikotimo, kevaka ena sega ni sucu tale na tamata ena wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu ki na matanitu ni Kalou. Emeni. Vuqa sara na veika vinaka au sa mai sarava kina. Sa qai mai vakaraitaki na mataqu na Kalou meu raica rawa veika vinaka kei na veika ca. Sa biuta laivi na ka ca ko au a dau cakava tu e liu, au sa mai lotu, au sa veisau. Emeni. Me vaka ga e tukuna na iVola Tabu, ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, raica sa takali na veika makawa, sa yaco me vou na ka kece ga. Emeni, emeni. Mateni ena veisiga au a dau cakava tu e liu, oti vakadua, sega tale ga vakadua ni bau dua na gauna me tukuna tale mai vei au na lomaqu meu lesuva tale na bula au a bula tu kina. Koya au vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Ena nona veivakabulai ki na noqu bula, ena nona veivakavoui, ka rawa ni vakavoui au kina meu mai bulataka e dua na bula e sega niu na vakatauvatana rawa kei na dua tale na bula ena vuravura ena gauna nikua. Isa. Sa vei koya na nomuni sau ni taro. Vakavinavinaka tu vei na Kalou ena yakavi nikua. Vei keda na volamata da qai raica tiko i kea na bula e sotava mai kina na qase qo, na bula voravora. E sotava na mateni, au kila ni vakamacalataka tu o koya na bula e sotava, e vakasisila sara. Ke me bale vei keda na sarasara tu mai na volamata ena yakavi nikua. Veivanua, na cava soti na vakasisila ni vanua o sotava tu mai kina, se na ivalavala ca titobu cava. O cakava tu i vuravura oqo, ni sa digitaki kemuni na Kalou, o na tacavu mai kea. O na yali tani mai kea. Niu sa solia na nomu bula vei Jisu mo vakasinaiti ena Yalo Tabu, sa na dei ni manumanu ga na veika kece o vakayacora tu e liu. Vakavinaka tu vei na Kalou ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu qase. Na otioti ga ni tou taro ena yakavi vinaka nikua, se tu beka na nomuni vosa ni veivakayaloqaqataki, se vosa ni vakadre vei ira na sarasara tu mai na volamata ena yakavi vinaka nikua. Io, vinaka vakalevu. Kila ni vei kemuni na sarava tiko mai na live qo ena yakavi ni siga nikua. Dua ga na noqu ivakadre, kila ni lotu na matanitu ni Kalou. Kevaka eda na sega ni tiko ena nona matanitu na Kalou, sega ni rawa ni o na qarava kina na Kalou. Emeni, emeni. Ka kece qo e vakaivolatabu tu. Emeni. Ko ira ga sa tiko vei ira na Yalo ni Kalou, era sa vakatokai me ra luve ni Kalou. Kena ibalebale, sega ni cala na ka tukuna na Gone Turaga o Jisu. Emeni. Me vakasaqarai taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Na qai soli me kena ikuri na ka kece ga oqo. Kila vei keda vaka na vakarorogo tiko na yakavi ni siga nikua. Ni ko sa via lotu, vakasaqara na lotu dina. Emeni. Kakua ni lotu tu ga ena veisoqosoqo lotu, ko sega ni raica kina e dua na ka dina. Emeni. Tukuna na iVola Tabu, tukuna o Jisu, na Yalo Tabu na vu ni ka dina, era sega ni vakabauta rawa na kai vuravura, kemudou ga dou na vakabauta, ni na tiko vata kei kemudou ka curumi kemudou. Emeni. Qo e dua na iwase ni tamata era vakasinaiti ena Yalo Tabu. Emeni. Era vosataka na vosa ni veivanua tani. Era papitaisotaki ena wai tabadromuci, vakataucokotaki ena vosa ni Kalou ki na nodra bula. Veisureti tiko vei kemuni na vakarorogo tiko ena yakavi ni siga nikua. Qo na nona isoqosoqo lotu na Kalou. Qo na nona isoqosoqo lotu, koya na mai kauta na Gone Turaga o Jisu ena siga na rairai lesu mai kina. Emeni, emeni. Veisureti tiko vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Vinakata mo bula, dro mai ke. Emeni. Mo na mai sotava na nona loloma na Kalou, sa i koya na nona Yalo Tabu. Papitaisotaki ena wai, me rawa ni vakataucokotaki ena vosa ni Kalou kei na nomu bula. Emeni. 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 Vakavinavinaka tu vei na veiqase Sega ena yakavi nikua. Nona solia tu nona gauna, vakavinavinaka tale tiko ga ena yakavi nikua, vua na talatala qase ni Asavara. Ni solia tiko dua na galala me keitou vakayacora tiko na porokaramu qo. Qo na porokaramu ga ni veitarotarogi ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tiko tale ga vei kemuni na sarasara tiko mai na volamata ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tale ga vakalevu vei kemuni ni solia tu nomuni gauna ni sarava tu kina na katokatoni se veitarotarogi lekaleka qo. Na naba ni talevoni sa na biu cake tiko yani, ke so na nomuni lomatarotaro, ni qai qiriqiri ga mai. Na naba ni talevoni sa varau biu cake tiko yani na volamata ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu vei na Kalou ena siga vinaka nikua. Qase, se bera ga ni tou tini, qai kerea ga vei kemuni me qai dua ga na masu me tini kina na nodatou porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, sa cuva tale na masu, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na neimami Kalou. Tiki ni aua vinaka oqo Turaga. Soli tiko na kaukauwa vei keimami me rawa ni keimami mai vakadewa tiko kina na itukutuku vinaka sa mai vei kemuni. Vakacabora na bula vakayadua e vakarorogo rawa ena yakavi ni siga nikua. Vaka tale ga kina na neirau bula ena yakavi ni siga nikua. Sa kerei kemuni mo ni votai keimami vata ena nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Vakasukara tiko ga vei kemuni na lagilagi, cecere, dokai na Kalou me sa nomuni tiko ga. Cuva ka masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu. Oqo ga na porokaramu ni veitarotarogi tale e Velovelo Lautoka. Oqo tale ga na domo ni veivakabulai tale, na Revival Fellowship. Vakalougatataki keda na Kalou, ni qai tei moce mada. Emeni.